Sibashayele ihlombe. Hallelujah. Praise the Lord. Ngiyabingelela bazalwane ngegama lika Jesu. Ngibingelela uMampostoli on her way out. Leadership yesonto, ngiyanibingelela. Bobaba nomama, ngiyanibingelela. Youth and junior church, gogo nomkhulu, ngiyanibingelela. Hallelujah. Ngibingelela abasivakashele nabo namhlanje ngegama lika Jesu. Hallelujah. Ngithanda ukusho ukuthi bamukelekile futhi siyabathokozela ukuba khona kwabo phakathi kwethu. Haleluya. Sithi uNkulunkulu ababusise, abenze baphinde babuye. Haleluya. Sikhonza uNkulunkulu omuhle owenza okuhle futhi. Haleluya. Ongasishiyi futhi ongasiyekeleli, owethembekile. Ngibingelela uMama Malinga, ngimbona ukhona phakathi kwethu. Sibonga uNkulunkulu ngempilo yakhe. Haleluya. Njalo uma simbona phakathi kwethu kuyasithokozisa ngoba izimpi zakhe izimpi zethu. Uma simbona sibona ukunqoba nokuphendulwa kwemikhuleko yethu. Haleluya. UNkulunkulu ambusise futhi asigcinele yena. Praise the Lord. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, uhlezi emuhle njalo, akaguquki. Haleluya. Ungumelusi omuhle. Usebenzisa izwi lakhe ukuthi asiqoqe. Haleluya. Ngoba lithi izwi kaNkulunkulu, izimvu ziyalazi iphimbo lomelusi wazo. Naye uyazazi izimvu zakhe futhi uyazazi how they sound. Hallelujah. Indaba ye sound is very important because noma abantu beshada bemukela umakoti, bavamile abantu abasenza izinto kakhulu zesiZulu ukuthi bazame indlela yokuthi ba-introduce i-sound yephimbo lakhe kwabaphansi ngoba bayazi i-importance ye-sound. Haleluya. Ukuthi abaphansi uma ekhala bakwazi ukumuzwa babe sebayaphendula. UNkulunkulu wethu ungumelusi omuhle osizwa sonke, akekho umuntu angamuzwa. Haleluya. Uma umntwanakhe, lithi izwi lenkosi, uyimvu yedlelo lakhe. Haleluya. Konke anakho okwakho futhi unelungelo lokuthi uku-access. Praise the Lord. Ivikini eliphelile I was talking about courage, isibindi. Praise the Lord. Because it's very important bazalwane ukuthi sibe ibandla elinesibindi, ibandla eline-courage. Courage is very important, otherwise we shall be the church elikhuluma ngokukholwa lingenamsebenzi, ngoba okuningi okufuna umuntu onokukholwa kwenze kudinga isibindi. UJesu bekungekeze emhlabeni azokwenza i-project yokuthi sisindiswe without courage. If you look at what he had to do and the crucifixion at the cross and everything, without courage nobody would have carried it out. Bengeke akwenze lokho ngoba i-courage, it sets you apart, it sets you aside from the rest of the people. Uma esiphambanweni accepta ukuthi kwenzeke lokhu uNkulunkulu ebefuna ukuthi akwenze, bekuthatha isibindi. Kuningi ozoma kuko empilweni yakho, uzo-accomplisha okulula kodwa ukubize imisebenzi yokukholwa bese ubaleke okukhulu uNkulunkulu afuna ukukwenza ngempilo yakho ngoba awunaso isibindi. The reason why Jesus is even called the Lion of Judah, the Lion, ingonyama kaJudah. Akunabugwala ebungonyameni. Asithini amen, bazalwane. Abukho ubugwala. The word lion before Judah, it signifies courage. It signifies the one who doesn't go back, who doesn't retreat. Noma ngabe sefacwe abantu baphethe imikhonto bazombamba ukuthi he must go to be crucified, he never retreated because he was a Lion of Judah. Hallelujah. Akukho la sisebenzisa amagama afana nalawo o-lion lapho ubugwala bufeatura khona. It doesn't feature ubugwala la kukhulunywa khona nge-lion. I know kaningi uma sicebisa abantu ukuthi babobalekela izimpi, sithi kubogwala akukhalwa. But lesisho isisho sesiZulu and it is context specific. Niyangizwa, bazalwane, mangithi something is context specific? It does not apply to everything. That's what I mean by context specific. It does not apply to everything. But i-courage, uNkulunkulu into ayifuna ebandleni lakhe. Because izinsuku esiphila kuzona zinzima. Amagwala will not last ebuKristwini. Amagwala will never last ebusweni kaNkulunkulu ngoba bayochecha bonke abantu iBhayibheli elisifundisa ngabo oStephen. They represented the lion element of Christ. They were willing ukuthi bamele ivangeli, bamele uKristu, even though it would mean ukubulawa kubona. That is the spirit yokuba yi-lion of God. That is the spirit of taking from your king, who's the Lion of Judah. That's why the Bible then says, imind ebeyikuKristu ibe kithi. It actually means a variety of things, this statement on its own. Because ikhuluma ngokuthi umqondo bokuKristu, ubugwala is a mental thing. Ubugwala, it's a mental thing. Hallelujah. It is a mental thing ubugwala. Mayithi iBhayibheli umqondo bokuKristu, lisho umqondo wokungasabi. Praise the Lord. Baningi abantu uNkulunkulu ababekele into ezinkulu azikakenzeki. Baningi abantu uNkulunkulu ababekele imithwalo ezoba set apart from the rest, but they will always remain bafane nabantu nje aba ordinary, because to be extraordinary, it takes courage. Hallelujah. Kuthatha isibindi. Nawu isibindi, bazalwane, sitholakala kuNkulunkulu himself. Uyena uNkulunkulu okunikeza isibindi. That's why uma ufunda iBhayibheli encwadini yama-Acts, encwadini yeZenzo, lithi iBhayibhili, iZenzo chapter 4, I'm sure, lithi iBhayibhili in that chapter, abapostoli, they were having attacks, they were having threats from ababusi, from abantu abaku-government, from many people. They were having threats from abantu besynagogue. They were having threats all over. Lithi iBhayibheli they prayed, bacela isibindi kuNkulunkulu ukuthi bashumayele ivangeli ngesibindi, because isibindi siyafuneka, but you can't just have it. Kumele usicele kuNkulunkulu ngoba lithi iBhayibheli konke kutholakala kuNkulunkulu, konke okuhle nokupheleleyo kuvela kuNkulunkulu. Isibindi is one of those things ezinhle. Konke okuhle kuvela kuNkulunkulu, the Bible says so, bazalwane. In the book of James, Jacob chapter 1 verse 17, lithi konke okuhle nokupheleleyo kuvela kuNkulunkulu. Some people call it a divine command. It's a divine command. Because when you say everything that is good and everything that is perfect comes from the Lord, konke okuhle nokuphelele kuvela kuNkulunkulu. Let me explain it to you simply. And I'm praying to God to help me to be simple because someone told me that I complicate easily. So I'm trying to be simple. Konke okuhle nokuphelele kuvela kuNkulunkulu. Number 1. Into ezinhle neziphelele zivela kuNkulunkulu ngoba uyazenza. Right? He does them, right? Kuhle, kuphelele, he makes them. He does them. Hallelujah. That's number 1. But number 2, zivela kuye ngoba muhle, uphelele. Now, zivela kuye, they emanate from him, a representation of goodness and perfection. Are you with me now? Niyangilandela mos, bazalwane? Are you following me? In other words, ayikho into engaba yinhle iphelele without God, because he himself is a prototype of goodness and perfection. Are you with me? So nothing can be good. So, in other words, yonke into esithi yinhle, why sithi yinhle? Ngoba sazi okuhle ngoNkulunkulu. UNkulunkulu muhle, therefore sibheka uNkulunkulu sithi ifana noNkulunkulu. Then inhle. Are you with me still? Are you going with me? So ayikho into engaba yinhle ngaphandle koNkulunkulu. Are you following again? Ayikho into engaba yinhle ngaphandle koNkulunkulu ngoba he is the first good and the first perfection that existed before the foundation of the earth. And the Bible now, when it talks about good, ikhuluma ngento efuze uNkulunkulu. Now God commands it because it is who he is. UNkulunkulu uyayicommanda to us ukuthi ibe khona emhlabeni, kube khona okuhle esikwenzayo, kube khona okuphelele ngathi. Why? Because by so doing he is dictating and commanding us to express who he is. Are you following? Are you with me? UNkulunkulu makafuna wena ube nothando, he's commanding ukuthi wena urepresente, uexpresse ubunjalo bakhe. He's commanding you from who he is. Now when he says wena be good, he's starting nothing new because he is good. So he's actually saying to you, iba njengami, express me. It's a divine command. There's nothing, bazalwane, who would have known about ukuhle. There's nothing we would have known about umusa. There's nothing we would have known about greatness. There's nothing we would have known about loving. There's nothing we would have known if God did not become the representation of that. That is why if you can't love like God, you must look at your love as a defective love. Because uNkulunkulu uthanda unconditionally. If uthanda conditionally, you must know ukuthi awukakafiki othandweni okuwulona uNkulunkulu akhuluma ngalo ngoba yena uluthando olungena condition. The Bible says sathi sizoni wasithanda. Therefore uluthando olwethu uthando lu-defective because asikakafiki to the perfection that God is. But he commands it because in his word he says to you, "Be ye perfect because I, God, am perfect." It's a divine command. He commands you to be like him. Praise the Lord. Uma ethi thandanani, ucommanda into ayiyo. Uma ethi nakelelanani, ucommanda into ayiyo ngoba uyanakelela. So ayikho into enhle. Uma ethi ke iba nesibindi, ukucommanda into ayiyo yena ukuthi ukuze nifinyelele to the full potential, ukuze nifinyelele to the full potential of the church of the Lion of Judah, you have to be like the lion. Ukuze ngifinyelele to the full potential, because uma ungenazo lezo zinto zokuba courageous, angeke ufinyelele to the full potential. Uzofinyelela to mediocre standards that anybody can reach to. And everything, bazalwane, ecommandwa uNkulunkulu inamandla, it has got greatness. There is kuKristu, there is greatness. But greatness, if you think about it, it is not possible without courage. Hallelujah. Otherwise, then it becomes theory that we talk about. I'm the head, not the tail. I'm this and this, not that and that. I'm this and this. No. But uNkulunkulu, ukuze konke kubonakale kube tangible, there are things ezifunekayo, kufuneka ukukholwa okunesibindi. And konke lokho kuyinto ezinhle ezivela kuNkulunkulu because we are expressing ubunjalo bukaNkulunkulu. The Church of Christ, ibandla likaNkulunkulu, lilapho to express, to represent what God is. What God is. Hallelujah. It's always a pity uma ngabe ibandla lidefinwa ngezinto ezingenakwenza noNkulunkulu. Hallelujah. Izinto eziningi ezingenakwenza noNkulunkulu, it's always a pity. Ezingahlangene noNkulunkulu nje qobo. Praise the Lord. When ibandla likhonjwa kukhulunywa izinto ezingahlanganyele nobungcwele, ezingahlanganyele nokulunga, ezingahlanganyele nokuhle. Kuba ipity that, because the Church of Christ is supposed to be God on earth. It's as simple as that. Anybody osekhathele la ngaphandle yimpilo, oseshayekile efuna indawo yokuphumula, kumele athole ukuthula ebandleni kaNkulunkulu, ngoba la kunoNkulunkulu kukhona ukuthula, there's peace. La kunoNkulunkulu there's joy. La kunoNkulunkulu there's all these things, because the Church of Christ represent the divine command of God. UNkulunkulu is the one ocommanda izinto. He is the center of goodness. Goodness revolves around him. Goodness and mercy revolve around. Uma ubonisa umusa emntwini, ubonisa something erevolve around uNkulunkulu. Ayikho into engaba yinhle ngomuntu ngaphandle koNkulunkulu. Hallelujah. That is the reason why, as children of God, we learned this thing that konke okuhle, our success, impumelelo yethu, nako konke kwethu, ne-progress empilweni zethu, si attribute kuNkulunkulu oyisource yako konke okuhle, owokuhle yena himself. UNkulunkulu uwokuhle. Therefore, makwenzeka okuhle empilweni yami, ngiphindisela iglory la okuhle kuvela khona, ngiphindisela inkazimulo la okuhle kuvela khona. Even if it's my effort, the effort comes from the Lord. The effort comes from the Lord. The ability ukuvuka ekuseni uye emsebenzini, it all comes from the Lord. But the devil has a way yokukutshela ukuthi hayi, it's you, uvuka ekuseni every day. It's you. It has always been you. Until ubhubhe sokubeka emathuneni. Hallelujah. Hey, let me tell you something, bazalwane. UNkulunkulu uphethe ukuphila konke, uphethe indalo yonke. He is the one. And listen to me today, and you must listen to me carefully. When we talk about uNkulunkulu uphethe indalo yonke, let's start there, bazalwane. UNkulunkulu uphethe indalo yonke, ne? Now, uNkulunkulu unamandla okudirecta indalo ukuthi kunikeze okudingwa impilo yakho. Eh? UNkulunkulu unamandla okudirecta okuhle endalweni ukuthi kuze empilweni yakho, because uphethe into yonke, nabangakholwa abaphethwe uNkulunkulu. That is why nabo bayakwenza okuhle, kodwa bakwenza ngamagama athi abanye usiko, abanye bathi it's our culture, abanye bathi indlela yethu yokwenza izinto. It does not matter. You cannot be good without God. You can call okwenzayo okuhle, okunike konke amagama, okusalayo okuhle. And when ukwenza ukuhle lokho, you are expressing the greatness of God. So the greatness of God is expressed with or without intention, because he is a good God and he engulfs everything and he controls everything and he is the source of konke okwenzekayo okuhle. Now this is why if ufunda iBhayibheli, nobody can enjoy even the fruit of his toil without God, huh? Akekho umuntu onga-enjoya ukuthi uyasebenza umsebenzi wakhe if God doesn't let it. Go to the book of Ecclesiastes, Umshumayeli, chapter 3, and read out from verse 10 to verse 14. Umshumayeli, chapter 3, from verse 10 to verse 14. Funda from verse 9 actually to verse 14. Unanzuzoni? Unanzuzoni? Unanzuzoni osebenzayo ngalokho akushikashikayo na? Ngibonile umshikashika uNkulunkulu awunikile amadodana abantu ukuba awushikashike. Wenzile konke kube kuhle esikhathini sakho. Ubekile nokuphakade ezinhliziyweni zabo. Nokho umuntu angefumane umsebenzi awenzile uNkulunkulu kwasekuqaleni kuze kube sekupheleni. Ngiyazi ukuthi akukho kuhle kubo kunokuba bathokoze bazenzele kumnandi besekhona. Kepha futhi ukuba abantu bonke badle baphuze babone okuhle kuwo wonke umshikashika wabo kuyisipho sikaNkulunkulu nalokho. Ngiyazi ukuthi konke akwenzayo uNkulunkulu kuyakuba khona kuze kube phakade. Akukho okungenezelwa kukho futhi akukho okungasuswa kukho. uNkulunkulu kwenzile ukuba abantu besabe phambi kwakhe. Amen. Hallelujah. Ayikho nzima, bazalwane, lento eqeda kufunda ne ilula. Izwakala kahle ngesiZulu. Hallelujah. Hallelujah. What do workers gain from their toil? It's not a rhetorical question. What do workers gain? Abantu abasebenzayo bagainani from umsebenzi wabo? What do they gain? Hallelujah. Hallelujah. I have seen the burden God has laid on human race. He has made everything beautiful in his time. Yonke into uyenze yaba beautiful in his time. Yonke into inhle. The Bible says when God created a Garden of Eden, he said everything yinhle. Hallelujah. Wenze yonke into yaba yinhle in his time. He has made everything. He has also set eternity in the human heart, yet no one can fathom what God has done from beginning to end. This is a big statement. Abantu aba-understandi uNkulunkulu akwenzile from the beginning to the end. It is a journey of human beings to discover the doings of God. It is a journey that ubuningi bethu siyofa singa-fathomanga everything. Sazi loko naloko because uNkulunkulu uzoreveala according to his like, right? Now the Bible says, he has made everything beautiful in his time. I know that there is nothing better for people than to be happy and to do good while they live. That each of them may eat and drink and find satisfaction in all their toil. This is a gift of God. It's a gift of God. What you want, satisfaction and everything, it's a gift of God. It is a gift from God. Ukuthi uyasebenza, ukuthi wena uyakwazi ukwenza what you want to do, ukuthi uyakwazi to discharge your duties as a parent, ukuthi uyakwazi ukuthumela ingane zakho esikolweni, ukuthi uyakwazi to go on holiday. Everything, the Bible says, it's a gift from God. Isipho esivela kuNkulunkulu. Praise the Lord. Ukuthi unomsebenzi isipho esivela kuNkulunkulu. But okusalayo, wonke umuntu unani, bazalwane? Une-burden on him. Into yenza ukuthi umuntu ongenamsebenzi, ongasebenzi, abe ne-stress, abe ne-depression, ukuthi uma umuntu engasebenzi, umthwalo uNkulunkulu amthwesa wona awusuki. Are you with me? Noma ngabe usebenzi, unemthwalo kuwe ukuthi sengathi nami ngingaba nomsebenzi, ngenzeni. You know what you want to do, ngoba umsebenzi lona ofunayo une-burden okuwe ekumele uphumelelise. It's a burden. We all have that burden. Sonke sinomthwalo. Hallelujah. Praise the Lord. Uma ngabe ingenzeki lento ithwele leyo burden, it becomes a reason to be stressed, right? You may even develop illnesses. Hallelujah. Because into ofuna ukuyenza ayenzeki. Akekho umuntu othanda ukubona impilo yakhe ime ndawonye. Why uthi impilo yakhe ime ndawonye? Ngoba uyifuna somewhere, unomthwalo to take it somewhere. Iy'ngane zakho, unomthwalo to see them ziyindlela ethize. Sinomthwalo sonke. Now the Bible says ukuthi sikwazi uku-satisfy-a konke lokho, it is a gift from God. Hallelujah. Every time wenza okuhle emzini wakho, bona isandla sikaNkulunkulu in your house. Every time wenza okuhle empilweni yakho, bona isandla sikaNkulunkulu empilweni yakho. Every time abantu bakwenzela okuhle, bona isandla sikaNkulunkulu empilweni yakho. Stop this thing of attributing things to you or to other people. Always see it as coming from God, because otherwise uyalahleka, uzolahleka, uzolahleka. Uzothi ngoba ngikusizile namhlanje, bese uthi usizo lwakho luvela kumina, ulifuna kumina every time. It's always God. It's always God. Haleluya. Nalabo bantu abakutshelayo ukuthi bayaqhatsha kayi basetshenziswa uNkulunkulu. Praise the Lord. Bayasetshenziswa. That is why abanye bangakutshela ukuthi kuyaqhashwa la ngisebenza khona, uma ufika uhlukunyezwe yibo, because they were used by God when they told you, because uNkulunkulu uyalisebenzisa itshe to advance your life. Makaqeda itshe libe yitshe, bese wena-ke uya-confuse-eka ngoba siyathanda ukuthi umuntu. But nothing can be good without God. Nothing can be good without uNkulunkulu. Nalabantu abakunikelelayo uma uswele, le mithwalo esiyibeke laphana, wena lona bazalwane, udumo luya kuNkulunkulu, hhayi ebandleni. Why? Because akukho kunje okungavela emntwini. Bona amandla kaNkulunkulu uma uphuma lana ebandleni. Inkonzo uma iphuma ithi, "Ngimbonile uNkulunkulu," uma uphethe lo mthwalo. Ungathi ngibonile ibandla, the Word of God Family Church. It's God through them. Labantu laba abantu. Hallelujah. Left alone, they do nothing good for no return. They would want to sell it to you. Benza njalo. Abanye bafuna udayisa amafutha begcotshwa ngawo uJesu. Bathi la mafutha lawa ayabiza. Why sigcoba uJesu iy'nyawo ngamafutha abizayo? Why singadayisi bese sithatha imali sokwabela abampofu? Umuntu ucabanga kanjalo. Umuntu ucabanga inani alikhokhile ukuthi into ibe khona. Umuntu ucabanga ukuthi imali kumele ivalelwe ihlale ikhona. Umuntu ucabanga kanjalo. But when God is there, then man and nokuswela kwakhe kuba at the center of everything. Now this is why you need to stop ukugxeka abantu ukuthi abakusizi. Phakamisa amehlo wakho uwabhekise kuNkulunkulu, who is the source of everything that's good, who is the source of love, source of care, source of everything. Abantu bayahluleka, bazokungekelela namhlanje babe sebayakhathala. Khuleka ukuthi uNkulunkulu akunakelele nganoma yiphi indlela, not only ubheke word of God ukuthi ukudla kwami kuvela kulela sonto. Hallelujah. The church is doing this so that uzokwazana noNkulunkulu. The church is doing this so that uzo-appreciate ubuhle bukaNkulunkulu. The church is doing this so that uzo-appreciate ubukhulu bukaNkulunkulu. Ibandla lenza lokhu ukuthi wena usondelane noNkulunkulu. Musa-ke ukukhonza ngeyi-30. Musa ukukhonza ngeyi-30 uma uzolanda igrocery. Musa ukwenza kanjalo. Akukho right. Khonza njalo. Hallelujah. Musa ukukhonza ngosuku lokucollect igrocery. Ngoba ibandla lenza lokho ukuthi ubone ubukhulu nobuhle bukaNkulunkulu, usondelana. Lithi iBhayibhili, uNkulunkulu does all this so that abantu bazomesaba, bamthande njengoNkulunkulu, bamdumise njengoNkulunkulu. Ibandla malikwenzela izinto, nami mangikwenzela into, ngifuna ukuthi uhambe uyokhuluma ngoNkulunkulu osebenze ngami. Haleluya. uNkulunkulu usebenzile ngoba uNkulunkulu ngomfundisi usebenzile. Do not go around talking about umfundisi olungile, ngoba one day uzoyitshentsha leyo narrative and uzoyitshentsha. The only consistent narrative about ukulunga nokuhle is when God is at the center of it. Hey bazalwane, ubufakazi obuzoba consistent ngokwenza okuhle nangamandla nayo yonke into is when God is at the center. But put man at the center, there won't be consistency in the story. Huh? Izotshintsha ngoba every time your interaction nomuntu izokwenza ucabange different ngaye. And le nto esengqondweni yakho ngomuntu iyona ezoba i-narrative yakho ngomuntu. But until uNkulunkulu aba at the center yento ezinhle, uzohlezi wazi ukuthi umuntu can never do good, umuntu can never be perfect, umuntu can never be kind enough without God. That is why iBhayibheli lithi ukulunga kwemvelo kufana nesidodo esingcolile. Why? Because ku-inconsistent. When I'm good to you, you must ask about my motive. Ask yourself, what's my motive? Because abaningi bethu, we do good with a motive. Now that makes ukulunga kwethu kube njengesidwedwe esingcolile. But when God is at the center, righteousness, no longer goodness, hey, our good, righteousness takes over. Hallelujah. Hallelujah. Righteousness takes over because when God is at the center, we talk righteousness. Praise the Lord. I am teaching you today ukuthi usuke ekubhekeni izinto ebantwini because they are not sources of that good. They are used. That is why bayakwazi ukuguquka guquka. Bayakwazi ukuba good today, bayakwazi ukungabi good tomorrow, bayakwazi ukuthi namhlanje bakwenzele kahle, bayakwazi ukuthi namhlanje bakusize, kusasa bathi uyahlupha. Hallelujah. Abantu bayakwazi ukwenza kanjalo. Why? Because ukulunga kwabo akafinyeleli to the perfection of the one the book of James is talking about, ukuthi okuhle nokuphelele kuvela kuye. This is a powerful statement ukuthi without uNkulunkulu, nobody can be good enough. Without God, nobody can be good enough. Praise the Lord. Hallelujah. Siyenziwa ukuthi sibe abantu abagood. We have been made to be good. We have been made to be righteous. We have been made to be loving. Praise the Lord. Hallelujah. UJesu, when he spoke nama religious leaders, ne, who were questioning ukuthi ubuya kuNkulunkulu noma akabuyi kuNkulunkulu, he said some words. Asivuleni incwadi yaka John chapter 8. John chapter 8. UJohane 8. And we will read from Wait a minute, I'll tell you now. From verse 42 to verse 45. Wathi kubo uJesu, uma uNkulunkulu ebenguyihlo, beniya kungithanda mina, ngokuba ngafika ngivela kuNkulunkulu, ngoba angizizelanga ngokwami, kepha yena ungithumile. Yini ukuba ningayizwisisi inkulumo yami na? Kungokuba aninakuzwa izwi lami. Nina ningabakayihlo uSathane, nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Yena wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni, akemi eqinisweni, ngokuba iqiniso lingekho kuye. Nxa ekhuluma amanga, ukhuluma okungokwakhe, lokhu engumqambi manga noyise wawo. Yet nginitshela iqiniso. Until 45. 45. Kepha mina, ngokuba ngikhuluma iqiniso, anikholwa yimi. Amen. Hallelujah. Now this is what Jesus is saying in a nutshell. Umuntu nomuntu ukhuluma okwakubo futhi wenza okwakubo. Niyangizwa, bazalwane? Umuntu nomuntu wenza njani? Ukhuluma ulwimi lwakubo, enze okwakubo. Baningi ke abantu engingabazi bawumhlobo omuni mina, uma ungangibuza. Angazi bamhlobo muni, noba abantu bayakhuluma, ngihlezi njalo ngiyibuza ukuthi what language is this, by the way? I can't tell. Sibonga uNkulunkulu ukuthi i-conversation yona iyaqhubeka, siyezwana. Kodwa uma ungangibuza nje ngempela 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 ukuthi umhlobo muni lo muntu, angazi. Ngiyezwa kona uyakhuluma. Umuntu owumShangane uma ekhuluma siyazi ukhuluma isiShangane, ngisho bazalwane. Noma umuntu owumZulu uma ekhuluma siyazi ukuthi ukhuluma isiZulu, ngisho. Ngisho nalabo matimtim aphethe amatembe siyazi uma bekhuluma ukuthi baqhamukaphi. Bakhona kuhlulwa abantu esibafica lana eGoli, bayakhuluma. Bayaqela, bayacala, bayaceda. Asilwazi ke thina lo lwimi ukuthi olwakephi, olobani. Haleluya. Ngoba thina ngesiZulu asicedi, siyaqeda. Futhi asicali, siyaqala. Futhi asiqeli, siyacela. Kodwa ke lo qela isibezwa lana ke ngihlezi ngizibuka ukuthi kwakhala inyonini la. Ngoliphi lolu uma ukhuluma? Uthi uJesu, umuntu nomuntu ukhuluma usisi kubo. Uthi uma uSathane ekhuluma amanga, ukhuluma ilanguage yasekhaya kubo eyakhe. Uma ukhuluma amanga, kumele uyishaye isifuba. Uthi ngifuza ubaba uSathane. When you are lying. In fact, you're doing code switching. We call it in linguistics, it's called code switching. Ne? Angithi kwesikhathi njengamanje ngikhuluma isiLungu, ngikhuluma isiZulu, that's code switching, ne? Yes. Abantu, they do code switching because bakhuluma iqiniso, bakhuluma namanga, bakhuluma iqiniso. They do code switching like that. They speak God's language and they speak the devil's language. The Bible says that uthi uJesu, uma ekhuluma uJesu, uma ngabe beningebakababa uNkulunkulu, benizokwamukela engikushoyo, noma ngabe kunihlala kahle noma ngabe akunihlali kahle, kodwa mangabe ningebakhe benizokwamukela. Hallelujah. Kodwa inkinga yenu ukuthi ningebakayihlo uSathane, because from the beginning he has always been a murderer and a liar, because when he lies, he speaks his native language. It uses the word native. Ukhuluma ulimi lwakubo, ukhuluma ulimi lwakhe uma eqamba amanga. So what Jesus is saying ukuthi umuntu nomuntu urepresenta umbuso, urepresenta the source of something. Wena wenza okubi, urepresenta the source, and the source of okubi, the source of evil, uSathane. Therefore, when you do evil, ngaleso sikhathi urepresenta that evil source. When you're lying, you represent that source of evil. When uhleba, you are representing that source of evil. When umoka, you are representing that source of evil. Whatever that hurts other people, because people are hurt because there's evil. When uthakatha, you represent evil. When you hate, you represent evil. That is why kumele ukhuleke ukuthi the perfection of God ibe perfected in your life, kusuke okurepresenta uSathane nabakubo. The question is that in everything you do, what are you representing? Here's the thing, bazalwane. Empilweni zethu, haleluya, singacreate ubufakazi ngoNkulunkulu noma ngoSathane ngempilo zethu. Praise the Lord. Ngempilo zethu singacreate ubufakazi either ngobuhle bukaNkulunkulu or ngoSathane. There are many people abago around bathi Sathane unamandla, babe bekhuluma ngento eyenziwe umuntu othize. Because people never see the devil. People see abantu benza izinto, babe sengoba bayazi ukuthi the source of evil is the devil. Babe bathi uSathane unamandla, wangifikela. Ngathi umuntu ngathi ngi-right. Ngafikelwa, ngizwa abantu kaningi bathi, "Yo, ngiyalingwa." Now you must be careful ukuthi what testimony are you creating? Are you creating a testimony about God or the testimony about the devil? Do people experience amandla kaNkulunkulu when they think of you? The question I'm asking you now, when they think of Msiza, what comes in their mind? Is it the power of God? Is it the goodness of God? Or is it the lies of the devil? It is the hands of the devil. It is the peace. Is it mangicabanga ngoMsiza, ngilahlekelwa ukuthula yini? Urepresentani in my life? Hallelujah. Because as I started here talking, I said God is the source of everything that's good and perfect, right? Ayikho into engaba yinhle iphelele ngaphandle koNkulunkulu. Evil in the same way has a source, and that source uSathane. Okubi konke kuvela kuyena. Now umuntu ophila emhlabeni angacreate, angacontribute to the narrative either about God or the devil. Uma abantu bacabanga wena, bacabangani? Bacabanga ubuthakathi. Kunabantu ongafuni ukukhuluma nabo ngoba uprotecta your peace. Why? What do they represent to you? Kunabantu ubuqeda ukukhuluma nabo uzizwa ngathi uNkulunkulu usukile kuwena. Barepresentani to you? Kunabantu othi mawufuna uzizwa ngathi uphelelwe amandla womkhuleko, ubusucabanga bona. What do they represent to you? What do they represent? Now I'm telling you, bazalwane, be careful what you are representing. Uma umuntu elimele, uma ufika kuye usala limele kakhulu noma pholile, urepresentani? Kunabantu abanekhono elokuthi uthi ulimele bafike balimaze more. Barepresentani? Kunabantu abathi ulimele bafike usale ufila ngcono. Barepresenta ba? Kunabantu, bazalwane, engingathi ngikhuluma into kuwena bayizwile, wayi-understanda, wangakhubeki, bafike wena bona bakutshela ukuthi bekumele ngabe ukhubekile. Barepresentani? What are they representing? I'm asking you today, your life, your lifestyle, the way you deal with people, your impact on people. What source is it that impacts on them? Because God will never come and impact. He impacts through you. He impacts through me. No, Satan impacts through us. What are you impacting with? There is this thing, bazalwane. Ngiyaqeda manje yo. Kodwa ngiqedela ukunipha i-discount. I am trying to find the easy word. Kune narrative. Narrative. But there are these things that are called privileged narratives. Ne? A narrative is a story, ne? That is spread. I-gossip is a narrative. Angisho, bazalwane? I-gossip is a narrative. When people say German cars are strong, durable, it's a narrative. Ne? It's a narrative. And it's called meta narrative, it's called grand narrative. It can be repeated until it acquires a status esisibiza a privileged narrative. When it becomes a privileged narrative, what we mean ukuthi ayisaquestionwa. Noma ubona i-Mercedes Benz iphukile emgwaqeni, awutshentshe umqondo ukuthi it's a good car. It's a privileged narrative. Abantu abasaziquestion into ezinjalo. If you say to people, scientific knowledge is superior to all knowledge, it's a narrative, it's a grand narrative, it's a privilege. People don't question anymore. Only philosophers will question it. But people generally don't question into enjengalezo. Kunamanga akhulunywa ngabantu agcine ayi-privileged narrative. People no longer question that narrative. People no longer question. Kunabantu abakwazi ukudestroya nge-narrative. The devil works like that. Nawe ugcina usuwakholwa amanga ngawe. Uze ugcine usuthi ithi ngisale ngeze bakubize ngawo amagama, bakubize ngesifebe, bakubize ngayo yonke into, nokuthi uyazibheka uthi angimfanele uNkulunkulu, ngoba the meta narrative, the privileged narrative have created a story about me. But the question I'm asking, whose story is this? I'm saying to you today, there's a good story from God, and that story says, noma ngabe izono zakho zibovu, noma ngabe izono zakho zinjani, buya sithethe indaba, because uNkulunkulu is willing ukuthi akhulume nanoma yisiphi isoni. The difficulty is when you believe the lie from the devil about yourself, because it was peddled. Yabona, amanga mawaphindwa kaningi agcina kube ngathi ayiqiniso. Uzongena esontweni ufice abantu babonisa, showing funny faces. What are you doing here? This is a place for the holy people, that and that and that, because people believe narratives about others. But wonke umuntu kune narrative yakaNkulunkulu ngaye. uNkulunkulu wenze wena ngomfanekiso wakhe. You know what's God's narrative about you? It is good. He said so. It's like me. Like, asenze umuntu ngomfanekiso wethu asifuze afane nathi. When God looks at you, his narrative is that it's good. When it's not doing good, it is captured. Hallelujah. Jesus in the same script esiqeda ukusifunda ukhuluma ngomuntu owenza isono. Uthi umuntu owenza isono uyisigqila. In other words, umuntu oyisigqila akazenzeli, uyenziswa. Uthi kodwa mayeqhubeka uthi nobody can have a permanent residence as a slave, right? So ebugqileni bakho lobo bokwenza okubi, uNkulunkulu uthi his narrative is that you are not permanent there because kumele ube set free. Your permanent place is in Christ. Your permanent place is in the Lord. Let me tell you something, folks. Uma ngabe usetshenziswa uSathane as I speak to you, that's not your permanent place. Your permanent place is in the Lord. Where God wants to make good narrative about you. So iBhayibheli lithi nina you are ambassadors of Christ, and as if Christ is pleading, interceding through you. So the narrative that must come from the church is the narrative yothando, yomusa, yokunakelelana konke. Mangabe ufica umuntu elimele, ufanele ukuthi musuka umshiye eneme, ethokozile, epholile emoyeni, because we don't only heal the body, we heal the soul. We bring hope lani hope ibisilahleke khona. Yilento uJesu ebengeyizele emhlabeni, bazalwane, ukuthi thina sirepresente what is good. Hallelujah. So that we are never used to peddle the devil's narrative. Abantu abalimele, abasengena, abalahlekelwe yithemba, abalahlekelwe yiko konke, bakhuluma izinto ezihambisana naloku okwenzekile empilweni zabo. The devil is powerful. Sathane unamandla. UNkulunkulu ungishiyile. Bakhuluma kanjalo ngisho, uNkulunkulu ungishiyile. It is a lie that the devil is peddling. Umuntu uNkulunkulu ukushiyile, even your reality will seem to be like that to you, angisho? Because the way ubona izinto i-influencewa ukuthi uzwani kakhulu, angisho? Inkinga yama-meta narratives ileyo exactly, ukuthi you no longer scrutinizing anything, u-accepta namanga because aphindwe kaningi. Praise the Lord. We thank you, Jesus. We bring the praise to you. You are worthy to be praised. Uphakeme kakhulu, umuhle ngaso sonke isikhathi, awuguquki. Ekuqaleni wawukhona, wawumuhle, uzohlezi umuhle kuze kube phakade. Ulawula konke, ukulawula for the sake of those who are called according to your purpose, ukulawula according to those who love you. As your word says, konke uyakusebenzisa ukuze kulethe okuhle kulabo abakuthandayo, ababizwe according to your purpose. UnguNkulunkulu ohlakaniphile. Usho lokhu ngoba unamandla wokwenza kube kuhle kumina. Akukho okwahlulayo. Impilo yami uma ikuwena, nginesiqiniseko futhi nethemba elokuthi konke ongifisela kona nokuhlosile ngami kuzokwenzeka njengenhloso yakho. You are not a God who wishes, but you are God who wills and brings to pass. And we thank you, we bless your name this morning. We bring the praise, we bring the glory, the honor to you for loving us so much. Today, your word, Father, conscientizes us that Mninimandla wonke, we must pick what we want to express, because both evil and good emanate from two opposing kingdoms. Your word says we wrestle not against flesh and blood, but against spiritualities, against forces. And Father, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, we align ourselves to your narrative. We align ourselves with your narrative. We align yourself, Father God. People will experience your greatness through us. They will experience your wisdom. They will experience your goodness. They will experience your love because we choose, Father God, to express exactly that. We will cause nobody spiritual harm. We will cause nobody harm to his soul, Father, which is something othi ezwini lakho. Anybody who does that, kungcono kuboshwe itshe around his neck, aphonselwe emfuleni. Ngakho ke, Mninimandla wonke, we choose egameni likaJesu Kristu that people from now will glorify you because of their interaction with us. We shall lay the hands upon the sick because, Father God, we shall lack no courage. We pray against the spirit of cowardice today. Nobody, Father God, will be a coward to utter what you say in your word. Nobody will be a coward. Will preach your word with boldness. We shall execute, Father God, your mission with boldness. We shall do your will. We will even, Father God, egameni likaJesu, reveal ourselves even where, Baba Onamandla wonke, your name is profaned in the name of Jesus, because we shall have courage to reveal ourselves that we stand for God. We stand for God in season and out of season. We don't mind being criticized. We don't mind being mocked. Father God, in the name of Jesus Christ, we will walk on the footsteps of our Lord Jesus. Elithi izwi lakho wahlekwa, washaywa, wakhafulelwa. Therefore, if we accept him as our Lord and Savior, we should expect that what happened to him will happen to us. We thank you, we bless your name, we bring the glory. Busa Nkosi yami konke sikwenzile kwaze kwaba manje. Sisazongena enkonzweni yokukhumbula inkosi yethu uJesu Kristu azabuye. Nkulunkulu onamandla wonke. Help us, Father God, never to take light what we are about to do, because it is consecrated unto you. As we partake, Father God, in the name of Jesus, we remember Christ. But what we know is that whenever we remember Christ, we remember his crucifixion, we remember the Passover. We are not on our own, because that's when you also remember it, because it is like yesterday to you, because that's how impactful it was on you, because he was your only begotten son that was hanging on the cross. Father God, to you there is no father. There's no father who can forget something like that. That is why every time we mention it, Baba Onamandla wonke, it revives even us. Father God, even your power, namandla wamvusa ngawo kwabafileyo, becomes revived in our lives. Right now, as we partake, Father God, the sick shall be healed in Jesus' name. And those, Father God, egameni likaJesu lesebephele ukukholwa, they will be revived. In the name of Jesus, I declare, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, it shall align us back to you in the name of Jesus as we remember the price that was paid for our salvation. We exalt your name, God, for you are worthy to be praised. In Jesus' name, amen. Bangahlabelela abazalwane bese abasiza ubasize, and then we do this. Hallelujah. Oh, what a wonderful. Reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. For the wonderful blood that gives me strength from day. Osiphe zona. Sibonga konke osenzele kona, Mninimandla wonke, akukho nokukodwa esizibonga ngakho. Kungakho, Mninimandla wonke, sihlangene namhlanje ukuzoletha udumo nezibongo kuwena njengoNkulunkulu wethu. Siyibandla lakho, walithenga ngegazi likaJesu, igazi elinqabile. Lithi izwi lakho likhuluma ngcono kunelika-Abel. Ngakho-ke, Nkulunkulu othandekayo, busisa ekusukeni kwale nkonzo kuze kube manje, ngegama likaJesu Kristu owaseNazaretha, omunye nomunye, omdala ngisho ney'ngane ezingakwazi ukuyikhulumela, umusa wakho awuyifice nazo, uyihace ngegama likaJesu Kristu, uzungeze njalo njalo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Iy'mpilo zethu namhlanje, Baba onamandla wonke, egameni likaJesu Kristu siyazikhulekela ukuthi zimemezele ukubethelwa kukaJesu aze abuye. Siyakhuleka, Nkosi yamakhosi, ukuthi nokukhonza kwethu egameni likaJesu Kristu kukwenze uzizwe ukhonzeke kahle, kube yiphunga elimnandi kuwena. Sikhulekela, Mninimandla wonke, ukuthi lapho ubheke ngakithina uthokoze futhi, Baba onamandla wonke, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uphakame ngenxa yey'ndumiso zethu. Ngegama likaJesu Kristu we pray that may your ear and your eyes be attentive upon us better than they are upon the sparrow, as you promised in your word. As we go out of this place right now, we pray that, Father God, may your blessing, okuhle nomusa, kusilandele imihla yonke uphila kwethu azabuye uJesu. Amen.